Para muchos de nosotros, el legado de los antiguos está más allá de nuestro entendimiento. Criaturas extrañas, espíritus exóticos, dioses misteriosos, maravillas arquitectónicas. Los investigadores todavía están discutiendo de sus orígenes y sus significados. Parecen ser no terrestres, alienígenas. Algunos creen que los conocimientos de los antiguos llegó desde otro sitio, desde otro mundo. ¿Qué fuerzas extrañas estaban funcionando aquí? ¿Pudiera ser que dioses alienígenas instruyeron a nuestros antepasados? ¿O hay otra explicación que se está dando en la historia? Otras verdades de la historia de la antigüedad. El Instituto de Monroe, en Virginia, Carol Savick, está preparándose para un vuelo más allá de su cuerpo. Está siendo observada por un investigador de la conciencia, Skip Badwater. Okay, Carol, if you're ready now, I'm going to turn the lights out, and we're ready to begin. All right, Carol, everything is looking really good out here. I want you to continue to relax now. Atwater cree que hay un poder oculto en la mente humana, un poder que inspiró las imaginaciones de nuestros antepasados y puede ayudar a explicar algunos de los misterios de la antigüedad que nos han dejado detrás de ellos. As the centuries have rolled by, we've forgotten some of the ancient things that we could do as humans, some of the ways in which we had of knowing things and learning things, relaxing more and more. When you're ready, go ahead and move on out. Los misterios del mundo de los antepasados ha intrigado a muchos doctores durante siglos. Quizás los más extraños han sido los vuelos de los antiguos. ¿Por qué nuestros antepasados siempre hacían cuadros de seres volando y unas montañas enormes que apuntaban al cielo? Para algunos esto habla de la presencia de alienígenas, de visitantes del espacio exterior, que guiaron a nuestros antepasados. Entre tantas civilizaciones perdidas, podríamos sugerir un grupo de personas que antes realmente sí existían, personas que vieron el mundo de una forma diferente, pero estas personas no eran alienígenas, eran chamanes. When we use the word shaman, we're referring to a man or a woman, or a group of men or a group of women who are identified by their community in some way or another to help the community. And these individuals have the special talent to alter their consciousness, to regulate their awareness so that they can obtain information that other members of their social group cannot access. In some ways, we might say that shamans were not only the first physicians, or first healers, the first storytellers, the first creative artists, but also the first scientists. Aunque considerar a los chamanes científicos parece ser algo crudo por el estándar de hoy día, pero no era menos que importante. Algunos investigadores piensan que los chamanes fueron los primeros que investigaron en la mente subconsciente, que fue el comienzo del desarrollo humano.
Para entender la ciencia de los chamanes antiguos, los investigadores tienen que entrar en su laboratorio. Uno de estos lugares está profundamente metido en las montañas de los Pirineos en Francia. I think we'll probably find some paintings up there as well. I think this is the path through here. It's a long way. Yes, I think it's quite from the entrance. How far is it from the entrance now? 700 meters. 700 meters. And these people did it without any lights at all. Well, Very small lights. Los exploradores que se han aventurado en estos reinos subterráneos de hace 14.000 años experimentan con una habilidad extraordinaria, nueva, que hacían imágenes. Los trabajos de arte que dejaron detrás de ellos son uno de los más antiguos de nuestra historia. La emergencia del arte es uno de los capítulos más importantes de nuestro desarrollo. Estaban inventando una nueva forma de inteligencia, pero los investigadores Williams y Clark, estas imágenes tienen más que contarnos. Para una persona que no tiene el ojo entrenado, parece que parecen animales de aquel tiempo, animales centrados en el estilo de caza de este momento. Para Williams y Clark, estas imágenes también les recuerdan del chamán. Well, first of all, we've got to realize that the way in which the paintings are placed on the rock doesn't represent animals in the real world, animals standing in a field, for example. They are done one on top of the other and sometimes only in fragments. Estos investigadores creen que hay unas visiones poderosas que influyeron a los antiguos chamanes para que dejaran su marca, visiones que emergían de la profundidad de su mente subconsciente. And so they expected to see the spirits on the wall, and of course they saw them because they used those flickering lights which made the cave walls live. En la visión espiritual de uno, las rocas realmente se movían, parecía que estaban vivas. Entonces uno ve un animal después del otro, llegando a una infinidad de visiones que te adentraba adentro del mundo de los espíritus. In an altered state of consciousness, he hears the animals and eventually sees the animals and eventually, in some instances, fixes those animals with paint and scratched lines on the wall of the cave, which is the membrane between him and the spirit world. Okay, let's go through here. Estas experiencias chamánicas podrían considerarse los primeros programas espaciales de la humanidad, que se hacía posible por la misma naturaleza de la cueva. Clark y Williams dicen que en sitios oscuros y aislados, el cerebro humano deja de estar estimulado por los quehaceres diarios. Esta eliminación sensorial libera a la mente, dejándola abierta para otras influencias. Cuando se nos priva de ciertas sensaciones, incluso sonidos sencillos pueden tener un efecto enorme en nuestra conciencia. Caught the echoes of rituals. Oh, yeah, sure. I'm sure the sound must have played a big part in the rituals. Look. Las imágenes se han visto solo en un sitio en esta cueva de más de 1,5 millas de largo, un lugar con unas cualidades acústicas especiales. It's the only place in Neo where you have a special acoustics with an echo. It does work. It was just incredible. The acoustics are incredible. So, is it coincidence
that the place where they put most animal representations is the only place in a 2 miles in a 1.5 mile long cave where you've got that kind of acoustics. I don't think so. Skip Atwater está usando sonido y también un aislamiento sensorial para alterar el estado de conciencia de Carol. Dentro de la cámara de aislamiento del Instituto Monroe no puede ver nada, no puede sentir nada. El único estímulo sonoro viene de los cascos en sus oídos y ese sonido está haciendo algo increíble. Igual que los dos ojos nos dan visión binocular para ver la profundidad, los dos oídos nos dan la posibilidad de calcular la dirección y la profundidad del sonido, una capacidad vital para la supervivencia de nuestros antepasados. Low frequency sound coming from over here would arrive at this ear first, and then a slightly different out of phase signal arrive at this ear. And if we would turn our heads towards the source, this would equalize the phase difference. Cuando está manipulado, este mecanismo de supervivencia puede tener otro efecto poderoso. Los tonos de cada oreja, de cada oído, están ligeramente fuera de fase, pero pueden hacerse iguales dando la vuelta a la cabeza. Como resultado, la cabeza de Carol convierte el sonido en otro tercero, creado por la diferencia de los dos sonidos originales. Este fenómeno se llama los ritmos binaurales y está modificando las ondas cerebrales de Carol. El estado de conciencia está unido a la actividad de ondas cerebrales, que se puede medir por un electroencefalograma o EEG. El EEG de Carol muestra gran actividad debajo de 7 ciclos por segundo, conocido como ondas Z y delta. Estas ondas se asocian con estados de sueño y al dormir, pero Atwater dice que Carol tiene el cuerpo dormido pero la mente despierta. All those bright colors tell us we're getting lots of delta brain waves going on as she moves into her out-of-body experience. The states of allowing your mind to travel away from your body, or that has been characterized by some as an out-of-body experience of this consciousness movement, is one that's characterized by this slow wave delta. So using the word sleep isn't really appropriate in this case because our minds are not asleep. Our minds are open and awake to experience. Las historias de los vuelos no estaban inspiradas por los alienígenas, sino por los chamanes. Al experimentar con aislamiento sensorial y a veces con plantas psicodélicas, aprendieron a alterar sus estados de conciencia para llegar a otros mundos fuera del tiempo. Drumming, dancing, dreams, drugs, the 4 Ds of shamanism, as I often say. This produces very vivid mental imagery, visual imagery, but also auditory imagery. This becomes the material for songs, for marvelous paintings, for even architectural structures. And this is something that was the province of the shaman. Williams y Clarks no tenían duda que el sonido del ritual inspiraba a los habitantes de esta cueva. Encontraron más evidencias que sí estaban en estados alterados de conciencia. Patrones geométricos extraños en la pared de la cueva. Patrones similares conocidos como imágenes neotópicas se informan de ellas ahora por medios más modernos que han traído estados alterados de conciencia.
that appear in glowing forms within one's vision. La visión de imágenes neotópicas aparecen como superpuestas con las de la visión normal y se cree que son generadas en el córtex visual, la parte del cerebro donde las señales de la visión son procesadas. Puntos colocados con líneas y cuadrículas, luces y zigzags aparecen en muchas de las obras de artes de la humanidad ancestral. El profesor Louis William piensa que muchos de los archivos de estas imágenes son imágenes de chamanes, explorando las profundidades escondidas de su mente. Form is the vortex or the spiral, which represents almost throughout the world the tunnel or the entrance to the spirit world, so that going through the vortex, the shaman then comes out on the other side in a completely new spiritual realm. It's very different from having wishful fantasies or be doing some daydreaming. You know, it's a lit. I think there's a great deal of evidence that intelligence originally was quite modular, very much like a Swiss Army knife, where each blade, each part of the knife has a specific task to perform. The shaman probably pulled all of these factors together better than anybody else in the society. All right, Carol, come on back now. Come on back to the booth here in the lab. It's time to be ending the session. You've been gone quite a while now. Come on back. That's better. I can see that you're back now. Very good. Well, welcome back. How was your experience? Oh, wow. I started out from here, sort of floating up through the roof of this, through the ceiling, and I went up, out through the building, and I was looking at the building from up above. And then it was like I flew over the whole scenery here up to like a cabin that's up on the hill, and I was looking at the cabin from the outside. And then from there, I was out in this space that all of a sudden I felt this being come close to me and couldn't really see it. I could just sort of feel this energy. Esta experiencia fuera del cuerpo de Carol podría darnos explicaciones de los orígenes de muchas creencias ancestrales. En otra era la podrían haber dado una reputación de tener poderes especiales, la habilidad de llegar al reino de los espíritus y de los guías y volver con inspiraciones y ideas. Flying dreams are sometimes associated with venturing to other realms and collecting information. And yet the dream imagery of flying may in fact be somewhat of a metaphor, somewhat of a symbol that we use to explain to ourselves the way in which we got the information. Now this symbology may have been similarly placed in ancient times when people were seen to be dressed as birds. La marca del hombre pájaro se puede encontrar bajo los residuos de muchas culturas antiguas, incluido aquello que estaba anunciando una nueva era en la historia humana. En Turquía, los arqueólogos están estudiando uno de los asentamientos más antiguos recientemente descubiertos, Çayırköyük. Construido hace 9.000 años, son como colmenas que está extendido sobre 30 hectáreas. Este lugar marca un punto de cambio en el desarrollo humano, el comienzo de la civilización. Aquí encontramos la primera evidencia de una agricultura organizada, al lado de donde se reunían los chamanes. So at this very, very important moment in human development, when they shift from a hunter-gatherer mobile way of life to a settled
farming way of life, we get an insight into their beliefs, their ideas, their thoughts, their perceptions of the world. That's why perhaps Çatalhöyük holds the key to an understanding of this important shift in human history. El proyecto del profesor Ian Hodder dice que el ritual chamánico tuvo un papel principal en la vida en Çatalhöyük. Las excavaciones revelan que muchas de las casas también se usaban como altares. Las podemos visitar hoy en realidad virtual. One entered them by going down a ladder into a chamber, and then one crawled through a small opening into a deeper chamber, and then through another small opening into a deeper chamber. El profesor Williams veía que los chamanes percibían el subconsciente en las cuevas, con su habilidad de volar. En Çatalhöyük ya no confiaban más en las plataformas de lanzamiento de la naturaleza, sino que construían los suyos. And the fact that these, in some ways, replicated caves and entrances to the underworld is perhaps confirmed by the fact that the people who made them actually got stalagmites and stalactites from caves some distance away, carried them down to Çatalhöyük and took them into the deep parts of the cave. So they were making their own caves above the earth. Los investigadores creen que los chamanes hacían sus rituales en un estado alterado de conciencia y volaban al reino de los espíritus. Una de las cosas que creen esta cultura es el concepto de la vida después de la muerte. Cuando finalmente el asentamiento era de la agricultura, el poder de los espíritus de los animales fue desapareciendo. Gradualmente fueron reemplazados por espíritus humanos, los espíritus de los muertos. Now that animals were domesticated, they lost their mystique, and instead there was more of a reliance on ancestors from the spirit world for help. Entonces las creencias de los chamanes cambiaron y también sus experiencias de estados alterados de conciencia. Comenzaron a enterrar a los muertos en plataformas dentro de las casas y al comunicarse con sus espíritus los chamanes ahora iban a un reino diferente, un reino en el cielo arriba. That humans may have been dressing up as vultures. In one of the paintings, the vulture figures seem to have human legs. Our interpretation of the art is that what it's telling us about is sort of a mythical process of relationship with the ancestors, perhaps through flight and through birds who take flesh and who go to a higher world. Para experimentar la sensación de volar, los chamanes lo describían a sus comunidades con cuentos extraordinarios que de hecho hizo que la vida después de muerte fuera una creencia poderosa y una creencia en muchas culturas antiguas. Y es el motivo detrás de muchas de las hazañas arquitectónicas del mundo de nuestros antepasados. En la isla remota de Orkney, en la parte norte de Escocia, hay los restos de un pueblo antiguo que se llama Skara Brae. Construido en el 3100 a.C., fue ocupado durante unos 600 años. En Çatalhöyük, muchos chamanes aquí pensaban que podían comunicar con los muertos. Pero en Çatal Brae, los vuelos chamánicos a la otra vida después de la muerte no sucedían de simples altares, sino que usaban unas plataformas
de lanzamiento de una sofisticación sin precedentes. Este sitio, conocido como Main Hall, es una de las mejores estructuras de la Europa prehistórica. Está cubierta de hierba y hay cámaras interiores, construida con una compleja arquitectura. Los chamanes venían aquí para recoger inspiración y conocimiento de los muertos. Una de las cosas extraordinarias de este lugar es que no puedes ver, solamente puedes sentir. Helmholtz resonance is the effect that you get when you blow across the neck of a bottle. So, and that's the same effect that we'd expect to get in a tomb like Maze Howe, with the column of air in the neck of the bottle being the column of air in the passage, and then the sort of volume of the bottle being the actual main chamber of the tomb. Day Keeping It, Derek Washam de la Universidad Inglaterra, han venido a medir los efectos acústicos en Mayhow. Es posible que el tipo de resonancia en estas cuevas puedan alterar la conciencia de los que estaban dentro, y nos podría decir por qué los antiguos europeos pensaban que podía hablar con los muertos en un sitio aquí. Podría ser alrededor de 2 ciclos por segundo, porque se produce aquí como alrededor de 2 ciclos por segundo, muy por debajo del rango de la audición. Human hearing only goes down to around about 20 hertz, and at frequencies below that we tend to feel the sensation, you know, in the body cavities shake and things like that. And as the frequencies get lower, we become less and less aware of them. But it's been shown that they can still have a very profound effect on us, so we may not even be aware that they're there, and they're still affecting us. Okay, Aaron, I think what we'll try doing is if you just take the drum and give a good waft. Yeah. And then we can see what frequency the air... So near the entrance to the passage there? Yeah, just give me one good waft. Simplemente moviendo el tambor, el equipo sintió un pulso de aire que se movía para adelante y para atrás en la cámara. Un pulso de resonancia de un sonido inaudible. So that shows us the resonant frequency of the whole tomb. Okay. Is this about 1.6 hertz? So by moving the air once, it's created this reaction that continues. That's right. I think probably what we want to try now is you at the entrance of the tunnel. Para probar su teoría más allá, probaron el sonido repetitivo del tambor, el instrumento que probablemente utilizaron más en rituales en este lugar. Okay, Aaron, I've got the DAT running so you can start drumming anytime you want. A resonant pulse. Golpes de tambor por segundo, la misma frecuencia en que esta tumba resonaba, produce una lectura muy fuerte en sus instrumentos, que no viene del sonido del tambor, pero por la resonancia del no audible del túnel. Here you can see the drum beats, but look in between, you can see this lovely Helmholtz resonance. Yeah. See that? And that's the whole tomb just resonating away each time you kick it with the drum. You can really see that, can't you? Yeah. The actual sound pressure levels that we measured in Maze Howe, we had about 135 decibels. Now, if you sort of equate that to an audible frequency, that's a very, very loud sound, you know, equivalent to something like a jet engine, louder than a rock concert. Of course, you can't even hear it, but it's there at this extremely high level. Podría ser que este nivel tan poderoso podría alterar las ondas cerebrales de los participantes dentro de esta cámara. Van a averiguarlo ahora. Conectado a un electroencefalograma portátil, David asume el papel del chamán. Después de unos minutos del tambor, las ondas cerebrales de David empiezan a hacerse más lentas, mostrando una hiperactividad típica que se llama el estado vespertino, al justo en el borde de irse a dormir. As the drumming continued for a while, I could feel as though my body was going asleep. Now, normally if you're dropping off, you kind of lose focus and concentration and come to suddenly as your head nods forward.
But in this instance, I was aware of my head dropping forward slowly and snatching back again, as though I was an outside observer of my own body. Dave? How do you feel? I feel fine. It was odd. I could feel my body falling asleep, but my brain was still awake, still with it. Right. Los resultados de Imei Hao no sorprenden a los investigadores de la consciencia. Él cree que durante miles de años, desde las cuevas hasta dentro de la tumba, los chamanes estaban utilizando el poder del sonido para enviarlos a viajes más allá del cuerpo. That's why we see these very interesting slow beating instruments by the ancients, whether they be didgeridoos setting up a harmonic vibration, whether they be rhythmic drumming, or the raking of just shells across a rough surface in order to create a rhythmic sound in the lower frequency ranges. Atwater piensa que los estados alterados de conciencia podrían resolver uno de los misterios más discutidos de todos los tiempos, el origen de las pirámides. En el Valle de las Mesetas de México está la ciudad antigua de Teotihuacán, la ciudad de los dioses, un complejo muy grande de 8 millas cuadradas. Se considera la primera metrópolis de los mesoamericanos. Algunos explican estas pirámides como el trabajo de los alienígenas, pero también se pueden explicar como el símbolo máximo del viaje vuelo chamánico. En la avenida principal de la ciudad, conocida como el Camino de los Muertos, nos lleva a la Pirámide del Sol, una máquina extraordinaria construida para proteger a los espíritus de una cueva subterránea, al cielo y a la vida después de la muerte. Teotihuacan was the sacred city of central Mexico, so it was a model of the cosmos, of the Mesoamerican cosmos. It was conceived as a three-level entity with an underworld, a terrestrial space, and a celestial sphere. So the pyramid itself should be on top of a cave or a tunnel, because that's the symbol of the underworld, and the pyramid itself like a stair going up to the skies. Mesoamérica está inundada de figuras misteriosas en su arte. Su extrañeza ha convencido a algunos investigadores que deben de ser extraterrestres. Pero podría ser que estas figuras fueran inspirados por los chamanes, según ejecutaban rituales para entrar en estados alterados de conciencia. Skip Atwater ha venido a explorar esa posibilidad. Utilizando un electroencefalograma portátil, va a registrar las ondas cerebrales del músico Agustín Pimentel, mientras participa en un ritual sagrado en el centro sagrado de la ciudad. Okay, I'm now going to check the electrode connections with a Compumetics portable EEG machine, moving from its original design in measuring sleep cycles in outer space on the space shuttle to now moving and testing the dimensions of the mind in inner space. Los sacerdotes de Teotihuacán hacían rituales en muchas cuevas debajo de la ciudad. La más reverenciada, la cueva debajo de la Pirámide del Sol, un portal hacia el mundo subterráneo que se extiende 330 pies bajo tierra.
Agustín y su grupo van a ejecutar una música sagrada utilizando instrumentos tradicionales, muchos que se han replicado desde los lugares arqueológicos. Many different instruments coming from the site. So we have an idea that music was a very important component of that society, maybe used ceremonially, ritually. Profundamente dentro de la pirámide del Sol, la cueva reverbera con la música, la primera vez después de siglos. Según esto aviva el mundo subterráneo, los músicos están expuestos a una serie de frecuencias y de fases. Según las ondas sonoras, rebotan en las paredes de la cueva. Las ondas cerebrales que se están midiendo Agustín muestra que se está alterando su conciencia. A los 20 minutos ese efecto se hace muy claro. Los instrumentos de Atwater están mostrando que Agustín entra en ondas delta. Notice here where there's absolutely no body movement artifact. It's as though this person is totally asleep here with this high amplitude delta brain waves going across here all the way to the end of the ceremony. We went into a sacred place and replicated a ceremony that purportedly allowed these ancient peoples to travel, to see, to enter into deep meditative states, deep consciousness states that we characterize today as being akin to being asleep and yet having our minds awake. Separado de las pirámides de México de miles de millas y miles de años, están las pirámides de Egipto. Algunos explican su similitud extraña como el trabajo de entidades alienígenas, pero esto también podría explicarse por un deseo común de viajar desde el mundo subterráneo hasta los cielos en sus vuelos. You have to go in depth to the mind of the Egyptian and the thinking and the thoughts to understand how they did that. But today, most of the people who believe in the spiritual value of pyramids, they look at it only from outside. And that's why they began to imagine no one can do it.
Igual que las gentes del antiguo México, los antiguos egipcios creían en un cosmos con tres espacios: el subterráneo, el mundo terrestre y los cielos. La mayoría de las sociedades se regían por los dioses reyes, conocedores de los conocimientos chamánicos y sus creencias. Lo mismo que en México, cuando un faraón moría, parecía que se iba al cielo arriba. The ancient Egyptians believe that the king is resting in his place, and the king will use the pyramid as stairs to ascend and descend to the sky. Las escaleras hacia las estrellas son maravillas de ingeniería en su diseño. Su complejidad está compartida con los constructores de Chateau Hoya, Main Sao y Teotihuacán. Profundamente dentro de las pirámides de Giza, las cámaras se utilizaban para lanzar vuelos hacia el mundo de los espíritus, vuelos alimentados por sonido y rituales. And when they closed the body of the deceased inside the tomb, rituals started. In a glory, mysterious, darkness, music. This is ritual music. Making the dancing, boom, boom, beautiful. And this is what we call ritual dancing, to accompany the deceased in his funeral procession while they're taking his body. ¿Podría ser que estos sonidos y estos viajes podrían haber sido inspirados por los vuelos del pasado hacia el espacio interior, en estados alterados de conciencia donde la sabiduría se pensó que se obtenía? ¿Podría explicar todas estas elaboradas situaciones de los reyes en la antigua historia? Y los símbolos son similares con los viajes a la vida después de la muerte de los faraones. Los secretos de las pirámides están en su inspiración, que comenzó mucho antes del poder de los imperios egipcios, y fue una inspiración que se compartió en todas las culturas ancestrales, según exploraban el mundo de los espíritus y de la vida después de la muerte. Ordinary people like us. They were not giants. They were not people came from out of the space. They were normal people, but they designed a specific program for the afterlife. La historia nos muestra que nuestros antepasados, desde las cuevas hasta tener unas arquitecturas muy sofisticadas, daban una importancia enorme al mundo de los espíritus. Si ese mundo está en el subconsciente del humano, todavía podemos explorarlo hoy. Skip Atwater cree que sí podemos hacerlo y que tenemos mucho que aprender de las ciencias antiguas de los chamanes. There is information elsewhere. There is information beyond the limitations of the physical body, beyond the limitations of our five physical senses. And it is our mind that gives us access to those things. It is our very own thoughts. It is the essence of us, the soul of us, that allows us to know these things. I believe that there are two modes of learning about the universe. And what's fascinating to me is that, like our experiences in everyday consciousness using the senses, this other mechanism can also convey absolutely new information. Now, as we move into technology and understand more about how the brain functions, we are remembering, bringing together again, the functions of the lower brain and the higher brain to make us a totally functioning human being, capable of perceiving in many different ways, capable of allowing our minds to extend beyond the realms of our physical bodies.
Los chamanes ancestrales podrían haber usado sus cerebros bajos y altos con un impacto extraordinario en el desarrollo humano. Fueron los primeros que convirtieron su imaginación en imágenes, creando el arte y la escritura. The importance of the appearance of imagery just cannot be overemphasized. It is one of those factors that changed human society forever. Genetic biological evolution reached its peak at a certain point in time, which was then manifested by the capacity for symbolic art and metaphorical storytelling. At that point, there was a shift. At that point, evolution became social rather than biological. Durante miles de años, esta evolución social fue guiada por los chamanes, hombres y mujeres que se pensaban que tenían acceso sobrenatural sobre el mundo de los espíritus. And we are very fortunate that the shaman and the community had this respect for the information from the other worlds to help them survive in a world that was often hostile. Al utilizar conocimientos del mundo físico, conjuntamente con su mundo del espíritu, dieron estructura y significado a una civilización que amanecía, inteligencia e innovación a una civilización que comenzaban con hazañas asombrosas. I'm very amused by people who say that the great pyramids of the world must have been transmitted by aliens from outer space. I think that this is very naive. Human beings had the intelligence back then to do these marvelous architectural works. 2, 1, and liftoff of Space Shuttle Atlantis. La capacidad cerebral de los astronautas de hoy día es idéntico a la de los chamanes de aquellos días. Durante 40.000 años, el único cambio evolutivo del cerebro humano ha sido ir más allá desde dentro. Mientras más descubramos la verdadera naturaleza de nuestras mentes, más que llegamos a entender a los antepasados. Cuando una vez vimos a dioses alienígenas, quizás veamos verdaderamente los astronautas ancestrales, que son muy jóvenes y muy humanos. I've seen the pyramids of Mexico, I've seen the pyramids of Egypt, I've seen the caves of southern France, incredible works of art. For all we know, the aliens came to learn from us. Para muchos de nosotros, el legado de los antiguos está más allá de nuestro entendimiento. Criaturas extrañas, espíritus exóticos, dioses misteriosos, maravillas arquitectónicas. Los investigadores todavía están discutiendo de sus orígenes y sus significados. Parecen ser no terrestres, alienígenas. Algunos creen que los conocimientos de los antiguos llegó desde otro sitio, desde otro mundo. ¿Qué fuerzas extrañas estaban funcionando aquí? ¿Pudiera ser que dioses alienígenas instruyeron a nuestros antepasados? ¿O hay otra explicación que se está dando en la historia? Otras verdades de la historia de la antigüedad. El Instituto de Monroe en Virginia, Carol Savick, está preparándose para un vuelo más allá de su cuerpo.
Okay, does that feel comfortable for you like that? Yeah, I'm fine. Está siendo observada por un investigador de la conciencia, Skip Badwater. Okay, Carol, if you're ready now. Yes, I think it's quite from the entrance. How far is it from the entrance now? 700 meters. 700 meters. Yeah. And these people did it without any lights at all. Well, Very small lights. Los exploradores que se han aventurado en estos reinos subterráneos de hace 14.000 años experimentan con una habilidad extraordinaria, nueva, que hacían imágenes. Los trabajos de arte que dejaron detrás de ellos son uno de los más antiguos de nuestra historia. La emergencia del arte es uno de los capítulos más importantes de nuestro desarrollo. Estaban inventando una nueva forma de inteligencia, pero los investigadores Williams y Clark, estas imágenes tienen más que contarnos. Para una persona que no tiene el ojo entrenado, parece que parecen animales de aquel tiempo, animales centrados en el estilo de caza de este momento. Para Williams y Clark, estas imágenes también les recuerdan del chamán. Well, first of all, we've got to realize that the way in which the paintings are placed on the rock doesn't represent animals in the real world, animals standing in a field, for example. They are done one on top of the other and sometimes only in fragments. Estos investigadores creen que hay unas visiones poderosas que influyeron a los antiguos chamanes para que dejaran su marca, visiones que emergían de la profundidad de su mente subconsciente. Very far away from the natural world where people lived. And so they expected to see the spirits on the wall, and of course they saw them because they used those flickering lights which made the cave walls live. En la visión espiritual de uno, las rocas realmente se movían, parecía que estaban vivas. Entonces uno ve un animal después del otro, llegando a una infinidad de visiones que te adentraba adentro del mundo de los espíritus. In an altered state of consciousness, he hears the animals and eventually sees the animals and eventually, in some instances, fixes those animals with paint and scratched lines on the wall of the cave, which is the membrane between him and the spirit world. Okay, let's go through here. Estas experiencias chamánicas podrían considerarse las primeras programas espaciales de la humanidad, que se hacía posible por la misma naturaleza de la cueva. Clark y Williams dicen que en sitios oscuros y aislados, el cerebro humano deja de estar estimulado por los quehaceres diarios. Esta eliminación sensorial libera a la mente, dejándola abierta para otras influencias. Cuando se nos priva de ciertas sensaciones, incluso sonidos sencillos pueden tener un efecto enorme en nuestra conciencia. I'm going to turn the lights out. And we're ready to begin. All right, Carol, everything is looking really good out here. I want you to continue to relax now. Atwater cree que hay un poder oculto en la mente humana, un poder que inspiró las imaginaciones de nuestros antepasados y puede ayudar a explicar algunos de los misterios de la antigüedad que nos han dejado detrás de ellos. As the centuries have rolled by, we've forgotten some of the ancient things that we could do as humans, some of the ways in which we had of knowing things and learning things, relaxing more and more. When you're ready, go ahead and move on out.
Los misterios del mundo de los antepasados ha intrigado a muchos doctores durante siglos. Quizás los más extraños han sido los vuelos de los antiguos. ¿Por qué nuestros antepasados siempre hacían cuadros de seres volando y unas montañas enormes que apuntaban al cielo? Para algunos esto habla de la presencia de alienígenas, de visitantes del espacio exterior, que guiaron a nuestros antepasados. Entre tantas civilizaciones perdidas, podríamos sugerir un grupo de personas que antes realmente sí existían, personas que vieron el mundo de una forma diferente, pero estas personas no eran alienígenas, eran chamanes. When we use the word shaman, we're referring to a man or a woman, or a group of men or a group of women who are identified by their community in some way or another to help the community. And these individuals have the special talent to alter their consciousness, to regulate their awareness, so that they can obtain information that other members of their social group cannot access. In some ways, we might say that shamans were not only the first physicians, the first healers, the first storytellers, the first creative artists, but also the first scientists. Aunque considerar a los chamanes científicos parece ser algo crudo por el estándar de hoy día, pero no era menos que importante. Algunos investigadores piensan que los chamanes fueron los primeros que investigaron en la mente subconsciente, que fue el comienzo del desarrollo humano. Para entender la ciencia de los chamanes antiguos, los investigadores tienen que entrar en su laboratorio. Uno de estos lugares está profundamente metido en las montañas de los Pirineos en Francia. I think we'll probably find some paintings up there as well. I think this is the path through here. It's a long way.